इम्फाल शहरदगी नोंगचुप पांगना सगोलबा लंबीदा असुम चटलगा किलोमीटर 12 रोम लापा मफमदा संगाइथेल कौबा खुंगंग मचा अमा लई। खुंगंग असिदा युम चौरांगना युम लन्ना लन्ना चामरोम तमक ताई। चिंगदगी चेंथरकपा खोंग मचा अमना लबुक फाउदुना चटली। खुंगंग अदुगी मियामना लौखोंग अदुदगी इसिंग चानै थकनै। लौखोंग असिगी मरिलदा कौब्रु लाइची पांगना असुम चटलगा चिंखोंग मक्तदा पिकतक तौबा तनान तनानबा युमदोम पोप अमा लई। युमदोम पोप अदु खंबतोनगी युमनी। खंबतोन अंगांग ओइरिङैदा ममा मपा लैखिदे। ममा मपा मसक खंहौदे। खंबतोन मपुबोकना योई। ममा मपा लैतबना मपुबोकना खंबतोनबु थोइदोकना लुना अमदि यामना चेक्सिना योई। मपुबोकना लबुकी थबक इंखांग लोइदुना हलकलगा नुमिदांग खंबतोनदा वारी लिबी। पेबेट की वारी दगी हौना हनुबा हनुबी पान थाबा हियांग अथौबा लाई खुदसांगबी समू अंगौबा चिथब लैतन लिबी। असिदसु नत्तना खंबतोनगी मपुबोक नहा ओइरिङैदा मणिपुरगी चिंसांग कया चत्तुना ललोन इतिक तौरुबना चिंसांगसिंग असिगी मरम अमदि महाक्ना थेंगनरकपा अवानुंगाई कयासिंग अदु हेक हेक लिबी। मतम अदुदगी हौना खंबतोनगी मबुकनिंगदा महाकी मपुबोकुमना मणिपुरगी चिंसांग कया अमुक्तंग कोइनिंगबगी वाखल फावरखी। महाक्ना मपुबोकता असुमना हंगी, इपुबोक ऐसे कैदोंगै चावगनी? मपुबोकना खुम्मी, इशुना थुना चावनबा यामना चाव। यामना थुना चावनबनी खंदुना खंबतोन चाक यामना चाबा हौरम्मी। महाक्ना हुक्पा चखोम खुदिंगी थुना चावनबनी खन्ना हुक्चै। खंबतोन पुंकक चावरकले, साजेन कांगलोन ngमलकले। मपुबोकी मतुंग इंदुना लौसिंग उबा यावरकले। अदुबु चिंगददी सा कै लैबना मपुबोकना खंबतोनबु नोंगमता चिंगदा कादुना सिंग चलहंदे। ममानबा सिंगना चिंगदा सिंग चलुसी हौरे अदुबु मपुबोकना अमुक्ता चलहंदे। अदुबु खंबतोना चटनिंगबदी महानी। असुमदा खंबतोन नोंगमगी चावरकले। ngaihak sangbada chak ngaibada mapubokna wari libibadi toktri। karigumbadasu mapubokna mahuksa tamlakpa mayek makon panthai pauro kaya hek hek tambiduna mahak iba pawasu haire। mapubokna liba wari khambaton pukning changna tai। karigumba chingnaba matangda mapubokta hangi। karigumbadasu khambaton mapuboka mare yetnai। कईगी वारी लिरकपा मतमदा खंबतोना मपुबोकता हाय, कईनबु मी चाब्रने? कईदु पुरउ हातोक पिगेने। मागी मथौना फबा वादु ताबा मतमदा मपुबोकना यामना हराउजै मपुकनिंगदा नोकचै। मपुबोकना खंबगी वारी लीबा मतमदा खंबगुमना महाक्सु काउ फानिंगी, कई फानिंगी। हनुमानगी वारी तारगना महाक्सु हनुमानगुमना कनिंगी। चिंखोंदगी नुंजाव फुक्तुना हनुमानी खंदुना मयुमदा पुरकई। खंबतोन चही 13 मपुंग फारकले। मपुबोककी मतेंग पांगदुना लौसिंग उबा यावरकले। करीगुंबदा मपुबोकना नाबा येकपा नत्रगा इम्फाल काखिबा मतमदा खंबतोन मथंता लौ खोइबा, लेंगबा, उकाई तकपा, हाबेंगबा, लौ खावबा, यैबा इराई लाइना ngमलकले। अदुबु महाक मपुबोकना चिंगदा कादुना सिंग चनबदी मयाद्रे। महांगना मपुबोकता करीगिदमक्ता महाकु चिंगदा कादुना सिंग चनबा चटपि याद्रिबनो हाइदुना हंगजबदा खंगले। खंबतोनगी मयाम्बा अहल अदु पुंकक चावरकपा मतमदा नोंगमा चिंगदा सिंग चनबा चटपदा कईना चादुनु सीखी। मथंगदा मयाम्बा याइमा अदुसु नोंगमा ममानबा सिंगा सिंगदा सिंग चनबा चटखिबदगी मफम खंगखिद्रे। अदुमक हलखिद्रे। मचानुपा अनि काइनबगी मैचाकना काहतलबा खंबतोनगी मपा अदु थमोय काइदुना सीखी। चही फादना खंबतोनगी ममा अदुसु खंबतोन पोकलबा मतुंग हुमनी सुबा नुमित्ता अदुमक नोंगाखी। मरम कयासिंग असिदगी खंबतोनगी मपुबोकना
चिंगदा कादुना सिंग चनबा यादे हाइदुना थिंगलिबनी मयाम्बा अनि सिखिबगी नुंगाइतबा वारी अदु तारबसु खंबतोन नुंगाइतबदी पोई अदुबु महाक अकीबदी पोक्ते मपुबोकुमना महाकसु सिंसांग नापोंग कया लांदुना चटनिंगी लमलकी सा कई कयागा थेंगननिंगी नोंग तंजा फंगबदा अमुक्तंग सिंगदा कारुगे हाइबसी खंबतोन गे अचेतपा वासकनी नोंग खंबतोन गे मपुबोक इम्फाल काखी चटलमदा मिकुप्ता मपुबोकना मसुदा असुमना हाइरमी इशु इबुंगो युमदगी मपाल हेंदोक्तुना चथोकनुको युमदा लेंगदना लेरमु ngasidi ipune imphal karukhige ko खंबतोन सुमांगदा पया सीदुना लई खंगहौदना खंबतोन गी मरुप अनिखक चिंगदा कादुना सिंग चलुसी हाइना हौबा चंगलक्लमे तंजा चारे खल्लदुना खंबतोन सु मयारे मयुंगी थोंजाव हाइफेतंग ngaसिलमलगा मखुत थांगजौ अमा पाइदुना खंबतोन थोरकले मरुप अनिदुगा लोइनना चिंगदा काख्रे चिंग काबा हौरकपदा खंबतोन पोकपदगी निंगजरकपा थुंगले खलदुना यामना हराउजरमी पिकलबा चिंग लंबी अदुदा खंबतोन मरुप अनिदुगी ममांग थाना चेनखतले चोंगी फल्ली करिगुमदा हामेंग मचागुमदा चोंग चोंगदुना चटली महाकना तौरिबदु उबदा मरुप अनी अदुदी पेन नोकचै पोंदगी नानथोरकपा चेकलागुमबनी खंदुना नुंगसीबा पोई चिंखोंग यौरबदा मखोय अहुम सिंग चनबा हौई मरुप अनिना सिंग चली खंबतोनसु असुम सिंग चलंबदगी चिंग मतोन अदोमदा अमुक्तंग कानिंगे हाइदुना काखतखी मरुप अनि अदुना खंबतोनबु उहौद्रे अदुमक सिंग चलिबोइता निंगी चेना चेना काखिबना खंबतोन मतोन यौख्रे चिंदोलदगी येंगथरकपा मतमदा महाकना माइकई खुदिंगमक्ता लबुक लम्हांग खुल कया तामना उई संगाई थेलगी सहर तमना चटखिबा लंबीदु पिक्तकना चुमद्रिंग चुम्मी खुलगी युमसिंग अदु पिक्तक पिक्तक असाबगुमना उई खंबतोन असुम असुम येंगना खल्ली मसीसिना लंबीनी अदगी आदगी सिना लंबी लौखोंग आदगी आदगी सिना अखोई युमनिने चिंखारोमदा असुम येंगलंबदगी महाक चिंखोंगलोमदा अमुक येंगी चिंथक्ता अमुक येंगी चिंगी उजाव उनावाना ngangleinaba chingleibak mayamdu ubada mahak mapukningda nungaibu poi asumna mahak chatningbagi liching amana pukhre khambaton chingi umanglakta chatkhre awang pangna mahak asum chatkhre asomda marup ani dugi manakta khambaton leitre haiba khanglakle hanna hanna kaurai khambaton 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 adubu kauriba aduda khambaton di ताब मरै खिद्रे मरुप अनिदुना थवाई वाना खंबतोन बु कौ कौदुना थिरई अमन माइकै अमदा अमन अतोप माइकै अमरोमदा संदोकनदुना थिरकले अदुबु खंबतोन फंग मरै खिद्रे नुमिदांग वाइरम ओइरकले नुमित मयुम चंख्रे माइकै अनि संदोक्तुना थिरुरगा मरुप अनि अदु सिंग यानफमदा उनरे मरुप अनि अदु वा ngangnade मरु लुक्थदुना अवाब फोंदोकनै वाफम असि मयुमदा पाउ तमलुबदा ओइगदबा फिबम मदु खल्लुबदा कीबोय नुंगाइतबोय सुट सुट कपमिनै अमम अंगान सिनबा अदुवाइदा मरुप अनियदु खंबतोनगी मयुमदा हलकले मपुबोकना खंबतोनबु लांगतकनना ngairami मखोय अनिमकना कोन्थोंग हेक कानसिनखिबा मक्तदा कौरई खंबतोन इपुगी बुंगो खंबतोन मपुबोकी ममांगदा मरु लुक्थदुना कप कपतुना लई मपुबो वाखल तारे खंबतोन मांगख्रे हाइबा खंगले मपुबोकना मरुप अनि अदुदा खंबतोन करमना मांगखिबनो हाइबदु वा हंगलमे मखोय अनिना खंबतोना मांगखिबगी वारी अदु चिथदना लीरबदा मपुबोक अदु वाखल मांगलदुना लैमाइदा दोम लाउना वानथखिरमी खंबतोन मांगखिबगी वारी अदु लैकाई खुन सिनबा थुंगना संदोखिरमी लैकाई मी अममम अनि अनि हंगबा लाकपना खंबतोन गी युम फिंगौ फौख्रे लैकाई मियाम चंगदुना पुंग ज्वान येदुना चिंगदोन तमना खंबतोन बु थीरे
अदुबु खंबतोन फंगबदी मरैत्रे अहिंग नोंयाई फावबदा पुंग ज्वान याइदुना थीबा फंगद्रबदा मयाम अदु मयुम मयुमदा हलकले खंबतोन की खनबदा नुंगाइता मियामदु मयुम मयुमदा हनख्रे खंबतोना नुमित चुप्पादुमा चिंगनुंगदा कोइरे महा करिगुंबा लूरबा चिंगचेप्ता कुम्मी करिगुंबदा ngamlaba chingdolda kai amuksu wanglaba ujaw matol lomna kai suklaba chingdumda changduna yengi asung koicha chatlambadagi numit tarakle ningtham thaga oibana aingba phaurakle yumda hallage khalladuna khambaton mamai olakle adubu chingi lambi dudi maha khangdabana yum yawba marei khidre akokba ching lambi macha amata phawba thengna khidre umang marak singnang marak I marak lokchap lokha kaya landuna chatli asum mafam khangdena chalakpana nongya yorakle nongdoldagi tarakpa liklana masada setliba phirol pumba chotle khambaton ingbana masado thak thak ni I sing oibanina liri liri silakpa nungsina likla yairaba mafida yaiba matamda amukke hena ingthakre adubu khambaton चटपदी लेपते असुम चटले था सिरमदाइगी अहिंगनी नोंगालमदाइगी मतमदा नोंपोकलोमदगी इरोय मची साना था मचेत अमा थोरकले मतम अदुदा खंबतोना महांगना चटलिबा माइकै अदु ओनरे हाइबा खंगलकले महांगना अमुक माइकै ओनना चटपा हौरकले थागी मंगालना मागी खोंकाप अदु हाइफेट हाइफेटी उई हाइबबु असेंगबा लंबीदी अमत्ता थेंगद्रे I singnang una wana kaya makhutna haidoktuna chatle karigumba sa kai thengnarabadi khambaton khudong chadaba tholamba yabani adubu mangonda karigumba akibadi amatta pokte mahaki awaba haibubu un olaba liklana masada thengba matamda ingba adutani nongalamdagi matamni khambatona suklaba lokchap amada chatlambadagi mamang maktada chauraba surung ama thengnare thasiramdaigi thagi mangal yaibada surung adu sengphatana ui surung manung adu yengsin khibada pumam mammi surung adu uba maktada khambaton mapu bokne libi khiba wari ama khangning ningsingla e masidagi jingdol manga la laga asom thangba chingmaida mamangaidane suklaba lokchap ama leirami hai surung adu dagi chauraba hingchaba ama ahingdane hek hek thoraklaga akoiba amadi tampakta leiriba sa san amadi mioi kaya pha duna pukhi hingchaba adu kibadagine naknaba tampak amadi singsangda khundaramba mi pumnamak khun hongduna chenakhi sarol surol kayagi matungdasu ngasi phawba mi amatta mafam aduda changnade uwa kaya hogjarba sune mafam adu mi tadaba laikang lagum leiri khambatona thengnariba surung adumakni haiba khangkhre adu oirabadi mahak mayumdagi yamna lapna lakle ahing hanba ngamlaroi haiba khankhre inglaba ahing aduda nongandri phawba surung adugi manungda ahing lekhrage haina khalle adubu karigumba mamangaida leirami haina wari nariba hingchaba adu thengnagadra haibagi mapukningda jingnaba poi adubu khambaton thoina kibadi pokte hingchaba adu ahingda mapal thoraktuna machinjak thiba chatli haibanina ahing aduda surung manung aduda leiramloi ahing duma lelage nongandringai hingchaba aduna mayumda halaktringaida satkhige haina leple inglaba ahing aduda singsinduna sigadabagi sarukpudi surung aduda ahing aduma lelage thoklaba kaya mayukna ragena khambaton chapyungna leple mahak surung manungda changkhre surung adu pumam mammi khambatona maduna changi karigumbada nungda khudi thijilli karigumbada surungi phaklangda thengjilli maman khibana masana masa phawba ujaba phangjade
महाकना असुमना खले असुक मम्बा मफम सिबु लेरी बोइरेको अस ngasi onthok ngakta thengnareda surung manungdana ingba khara phagadra khalambani adubu chingmayada sitpa nungsit adu surung manungda kana humjilakpada unmahi chensilaklaboi ningi khara yamna changsilaga ingba khara phagadra khanduna asum maduna changbana khongkap chanirom changkhre khara changsalabada surungi lamai adu leirol ngamthakhi asum changchanbada ananba khongpham ama thengnei khongpham aduda khambaton nanthure amamba aduda makhut paifam khangdabana khamba nanghogdabadagi mahak tharo onthare mahak kayam yamna sangna onthakhrabage haibadudi khanghogdre iroi loiba surungi lamaida yaisanduna khambaton wakhal mangduna utup tabugumna taduna leire kayam kuina wanthakhrabage haiba mahak khangdre mahakna wakhal tarakpa matamda pumam mamba surungi saruk amada taduna leiramle mahak phuk launa hogatlaga chatke haina hotnai adubu mahak kadomda chatkadagi haiba maikai khangdre mahakna lebliba mafam adugi getlom thangbada tin kang kaujeng harogum khongba makhol kaya taraklammi maikai adu surungi mapal thangba saruk oiramba tai khanduna maikai adom pangna khong thangba horakle adubu amamba aduda mahak khongkap ani suna thangba ngamdre phamtharaga maduna chatpa horakle asum maduna lakpana khongthang chama chanirom thangjinba horakle matam aduda khambatongi surungi mathak thangba phaklangda sekpi amakhak yakna khonglaga paithokhi khambaton khangprek khangi koktongi sam chap yungi adubu mahak thoinadi khallude mahakna amamba aduda mamit pangthoktuna koyeng yengi sekpina khongduna paithokhiba maikai adomda mangal ama uraki mahakna asumna khalli nongaledana masida uriba anganba asina soidana surungi mapal thangba saruk amani masida hekta thoorage nongalabanina hingchaba adu soidana halappa yai asumna khalladuna khambaton khongkap launa thangduna mangal uriba maikai adomda changsinkhre asum changsilli adubu mafamdu pakna hekta yogde asum khara changsilakpana mangal adu asum naksilakpana mahakna chatliba lambi adu khara urakle mahakna khonglei thuna changsinbada makhongdu khudi thijinduna tusilli karino khudi thiribadu haiduna yengluba matamdadi migi koki saru mali mafam adudagi manglumda asum yengkhibada migi saru polang khong khutki saru amadi koki saruna pikthana lei khambaton anganba saru adu tamna saru sing adubu kanduna chatli asum changsilaga mangal adu asum naksilakle mamang maktada anganba adu leire adubu surungi thongdi oiramdre surungi mayai thangba sarukki phaklangda napsanba langlaba posak ama oiramle asengba mak madu chawraba mani mukta amani madugi mangalna surung adu pungan nganbani surung adugi aronba kayadu khangingbana khambatona surung adugi thakha munna yengba haurai surungi mathak thangba saruk phaklang adu kallaba singi nung amadi singlaiba kaya ngaktana oina tawi mathak adudasu thawan michakumna arangba macha kaya ui khambatona khalli masisu mani mukta ngaktani surung adu mirang pik thalli machi dasu chawraba mirang thopu ui mahakna changsinduna yengbada chawraba mi kayana lang aduda thuraba machinja ngaiduna leiba ui phaklang amadi mathak aduda sekpi kayana naptuna leibasu ui khambatonbu ubada law khongduna paithokhi khambaton surung adu kham thengna changduna yengningi asum changsilli matik anganba adu khara mangki adubu surungi nak yetta machi da tagup tare ngaliba
मणिमुक्ता मचासिंग अदुना खरा खरदी उबा फंगी असुम चंगसलगा सुरुंगी लंबी अनी थोकना चंखी येलोमदा अमा ओइरोमदा अमा खंबतोना ओइरोम थंगबा अदुदा हाइफेट यंगसलमलगा येत थंगबा सुरुंगी परिंगदा चंखरे लापतकना अंगानबा अमा सुउई हंदक मुक्ति सुरुंगी मपाल थंगबा सरुक ओइरंबा याई खंदुना खंबतोन खोंथांग कन्ना थांजिल्ली मफमदु यौबा मतमददी हाना अदुदगी हेना चावबा हेना nganba मणिमुक्ता अमगी मंगाल ओइरमले ममांगलुमदा चंगसिनखिबदा चावरबा सरु पोलांग अमा अंगानबा अदुदा तरंग तरंग उई खंबतोना मखोंगदगी मकोक फावबा चत्तुना येंगे खोंकाप 30 मुक चप चाना चंगी महाकना मुन्ना येंगबा मतमदा मी अचौबा अमगी सरु पोलांगी हाइबा खंगले मकोकी सरुक अदु खंबतोनगी थाजिन मुक वांगी मपामोंगी सरु अदु अमममना वाई मरी रोम कोली खंबतोना खली अखोई इपुबोकना ममांगैदा सुरुंग अमदा हिंचाबा लैरमी हाइबदुदी सासिनबा वारी नतेदना चानना लैरमी जानिदना ngसाइगी सरु पोलांग मचा मचा सिंग अदुना हिंचाबा सिना चाखिबा ओइरंबा याय हिंचाबा सिदी सिबा कुइरबा जाने अदुबु मागी मचा मसुगदी लैरमखिगद्रा असुमना खन्ना खन्ना खंबतोन सुरुंगी परिंगदा चंगसिलक्ले खरा चटलगदी सुरुंगी परिंग अदु पुंगममखरे खंबतोना अमुक हल्लगा ngaleba मणिमुक्तादु ताप हेकपाय अदुबु मणिमुक्तादु चिंगी नुंगदा नपसिनदुना लैबा ओइबना हेक लौथोकपा ngamdre महाकना फना कन्ना लौथोकनबा होतनै अदुबु याद्रे मखुन्ना फाक्तोकपा ngamद्रबदा महाकना सिंग चनबा थोरकपदा थांजौ अमा पाइरखिबदु निंगसिंगलाए अदुबु हौजिक्ति मखुत्ता पाइरमद्रे महाकना असुम निंगसिंगबदा अहानबदा सुरुंग चंगलकपा मतमदु फाउदी महाक थांजौदु पाइरमी खंबतोन निंगसिंगलक्ले महाकना सुरुंगी मचिनदगी ओंथरक्तुना ngaihak wanthaduna leiruba mafam aduda thangjau adu soidana tahoramba tare adudi मणिमुक्ता दु कमदौना फाक्तोकनी मखुन फाक्तोकपा ngamdrabaduda खंबतोना हाना सुरुंगी मचिंद थेंगनखिबा आंगानबा मणिमुक्ता दु ओइना लौरगे खंदुना लाए अदुबु सुरुंगी लंबीदुदी मफांग मफांग फांगनबना मफम अमत्ता खंगद्रे फाना होनादुनासु हानागी मफम अदु यौबा ngamद्रे खंबतोन ममाय ओंदुना अमुक चटख्रे हंदक मुकना सुरुंगी लंबी अमरोमदा अमुक चटख्रे हिंचाबगी सरु पोलांग अमदी ngalhauba मणिमुक्ता अदु अमत्तसु थेंगनद्रे अमंबा सुरुंग अदुदा मामादुना असुम चटली अदुबु हानगी मंगाल अनिमक्तु अमत्तसु थीबा फंगद्रे खंबतोना ममाय ओंदुना अमुकसु हलई कानद्रे अमुकसु चंगसिल्ली थोकलबा अमा लाक्लनी खंदुना खंबतोन अमंबा सुरुंग अदुदा अमुक चंगसिल्ली करीगुंबदा फकलांगदा थेंजिल्ली करीगुंबदना खुदी थीजंदुना तुसल्ली अदुबु महाक चंगसिनबदी लेप्ते असुमना खंबतोना अमंबा सुरुंग अदुगी मनुंगदा मामादुना चटपना नुमित 15 रोम हौजिनख्रे अदुबु खंबतोंदी सुरुंग अदुदा चंगसिनखिबा अहिंग अदुल लोइद्रि खंदुना नोंगालकपगी अदुवाइदा सुरुंगी मपालदा थोखिनबगिदमक महाक लेप्पा लैतना चटले असोमदा खंबतोंगी मपुबोकना खंबतोंबु थीबा फंगद्रबदा पांगोंगना महाकी हक्सांगी महुत सिंदुना पोलोइख्रे खंबतोंगी सरदा कर्म लोइख्रे महाक अमुक हलखिगनी हाइबा कनानसु थाजखिद्रे सुरुंगदा खंबतोन नुमित कयानी मरोम चलकलबदा आराम खौरांग पोगलकले नुमित कया मिंगसेल खांगलकपना ममित अदु पांगबा ngamsilaktre महाक मखा ताना चटपा ngamlaktraदुना अमंबा सुरुंग अदुगी लमाइदा फमथरे महाकना खल्ली ngarang ayuk ipubokna imphal karamdaida ipubokka changan chaminarakpani ngarang numidang chuppa ama chingda chatlingaida chak chaba phangdre ahing chuppasu tumdana surung manungda chatuna leire aduna oiba tare aina yamna chokthari base
ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅꯁꯨ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯕꯅꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯏꯁ ꯏꯄꯨꯕꯣꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦꯅ ꯋꯥꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯗꯕꯒꯤ ꯆꯣꯛꯊꯕꯅꯦ ꯃꯝꯂꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯉꯥꯜꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ 15ꯅꯤꯔꯣꯝ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯦ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯪ ꯑꯃ ꯃꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕ ꯉꯪꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩ ꯈꯝꯕꯇꯣꯟꯅꯤ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯝꯃꯥꯡꯅꯔꯦ ꯑꯗꯣꯝꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯕ ꯑꯩ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯍꯤ ꯆꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ngasi phauba ahingbu jiba amatta changaktre adubu nangna thauna yamna phana surung asida changlakpagi damakta aina nanggi nateng soidana pangani adu oirabadi ai yum yongna chatpa ngamnabagi damakta aibu surung asigi mapalda amukta puthokpiyo angam aidi asiba thawaini ngasidagi ai chahi chamagi mamangda sikrabani aigi thawai yaudaba hakchang adu surung asigi mafam amada leibani madu ai ujarakle surung asida nangna ahanba changlakpa taibang mi oibana nangonda pambai ama takpige chalu aigi saru polang adudagi saru machet amatang puduna hanjakrabadi naha malim asigi manungda ina kaira khunba misak ama oiba ngamjagani aidi ina khunba thoina pamjade aibu surung asigi mapalda thokhinaba lambi amukta takpiyuba aigi surung asida changlaklaga hinna hankhiba hainasi oithoktabani adubu phare ai nangonda lambi takpirage tu yengu ada mangal ama leibase masi uba natra hoi ujare maikai asomda chatlu surungdagi mapal thokpa ngamjagani Khambatondu makeup khangthok thoi mamangda taklamba maikai adomda yengluba matamda mangal adu tasengna ure mahak phuk haugatli masa chokthabadi khara phare adubu aram khorangba adudi hena phawi mahangna uriba mangal adugi maikai aduda tamna chencheli surungi mapal oreboi ningi adubu hanadagi hena chawba mani mukta ama laimaida taduna leiba oiramle Khambatona mani muktadu lauge haiduna hek chenchili mani muktadu yaugadaba khongkap mangamu watlingaida mahakki makhong animak khu yongna puthakhre mahakna kakhatnaba makhong nama adu phukatlaga kakhatnaba hotnai adubu makhong amadu hena puthakhi atopa makhong adu phukpa laknabada makhong nama amamuk hena puthakhi asumna mahak kakhatnaba honaringegi matik asum hena puthakhre mamai thangdadi makhwang hena puthakhre matam aduda Khambaton mapubokna libikhiba wari ama ningsinglai sing man marakta karigumba ikang kangba adubu leikhom gumba hop lauba mafam adu thengnei mafam du lamthungdabi haina khangnei kanagumbana mafam aduda puthakhrabadi areng puthaduna masa pumba leinungda changkhiduna si kallaba samu kai phawba mafam aduda puthakhrabadi
हिंबगी आशा लेत्रे महाकना तारिबदु मपुबुकना हाइबा लमथुंगदबी मफम अदुगुंबनी हाइना खंबतोना खनख्रे लेंगली मखै पुथाखिगनी खलदुना महाक तुमिना लैथोकले लेंब याददना महाक मतम कुइना लैरे असुमना नुमित निनिरोम हौख्रे महाक वानथगदौरे महाकना अमुक्तंगदी होटनदुना काखतके खलदुना मखोंग फुकप लाक्नरमे अदुबु ओंथोकपनी हंदमुक्ति महाक मथाबाक यौना पुथख्रे खंबतोन लैनुंग पुथदुना सोइदना सिरगनी हाइना लेपले मयुमदा लेहौबा मपुबोबु निंगसिंदुना महाक कप्पा हौरकले ngaiha kapduraga karisu kanaba phangdrabada khambatoon kakhatpa ngamnanaba upai thirakle ngaliba manimukta man puthariba mafam adudagi khongka mari manga ta ngairaba mafamda leibana surung adugi akoiba saruk kharadi tasengna uba phangi mahakna puthariba mafam adugi nak yeta yengba haurakle laina tambagumna nak yeta leiriba surungi phaklang aduda nung kaya phaklang hendok tuna leiba ui khambatoon kakhatpa ngamba yai khanbagi wakhalda khajiktang nungaiba poi mahakna lengdana makhut tingthoktuna haiphet lamlaga machet nairap tauba nung amada tap pairaga masa adu chingkhatli mathabak phawwa putharuraba masa adu irai laina chingkhalakle aduga phaklang aduda naptuna khongka mari mangarom wana chatli mani mukta taduna leiriba mafam aduwaida mahak phaklangdagi kumthage khanbada mahak chingnaba poi amuksu puthakhigadra khanbada adubu karigum puthaba tarabasu kakhatnaba pambai irai laina leibana khambatoon thoina chingnaba poktre mahakna tapna kumthai ahanbada oi thangba makhongdu tapna thangtharaga leimaida namlaga yengi puthadre khanglabada yet thangba makhongdu tapna thangthaduna lepi tapli makhong thangjilaga mahangna manidu tap hek pai karigumba khudong thiba thoklaba yabra haiduna surungi akoiba thak kha munna yengi ngaiha khongpham hongdana leptuna yenglaba matungda khambatoon mamanglomda tapna khong thangba haukhre karisu puthadrabada khara kanna makhong thangba haurakle kuina kari amata charaktabana khambatoon chak lamana chari tatle adubu mahak akanba amagum lepa amadi chatpa ngamlibadu mahak surung manungda leiriba asi ahing ama khaktagini haiba wakhal asinani adubu tasengnamakti mahak surung manungda leirakliba asi numit kunthani rom suraklabani numit kunthani rom asida karimata chaba thakpa tawdrabadi kari oipham thokpage khambatoon mani adu makhunna paiduna asum chatpana surung adu pungan ngale matam khara chatlaga chawroba surungi sanglen ama thengnare sanglen adugi mathak thangba saruk adu yamna wangi mahakna mathakta yengkhatpada singi leibak amadi nungjaw ngaktani haiba mahak khangle nak yetki phaklang adusu sanglen amagum adumak chawi sanglen adugi matai oirapna khangjaw ama lei khangjaw adu leirangumba amagi mathakta thangatuna lei manakta chawraba yochai kayasu taduna leiba ui yochai sing adu yochingot ki maong mali kadugi atopa matai amadana singi leibaktana thongatuna semlaba phamungi maong manba ama lei manaktuda chawraba nungaugi mingsel ama sutheli khambatoona asum koina yengduna khali o masi soidanamak hingchaba adugi tumphangka oiramgani masina magi phamung aduga masina leirang adugi masina mi ngaunanaba khangjaw masina mi launanaba yochingot leiranga khangjawga leiba matai adugi manung hanjinna ka amasu lei khambatoona changsinduna yengbada sarugi saru ngakta pikthana lei ka adu mirang ngakta ngaire leirangsu khangjawsu mirangi mirang ngakta ngaire ka asi matam kuina sizinnaraktre haina khambatoona khale phambak adugi manakta khilliba nungau aduda changsinduna yengbada mahakki masa pumba ui mahakna mamai amadi masa pumba nanduna yengi
Maduda khangle mahak mayang kangle hingchabagi ka aduga hek thangnabada surungi thong ama pali khambatona chepthaduna hek yengkhibada ka adu pumum mammi mahak changduna yengi makhutta pairiba mani adugi mangalna ka adu pungan ngale ka adu phana chawi mayai oirapna haifet chawba pukri amasu lei ising adu yamna lui singi ifut oiramgani haina khambatona khalli mahakna aram khorangba koknaba ising adu thakki khalli adubu karigumba ising adu thakpa yadaba oiramduna khudong thiba thokadra haina mawon khalli mahakna ising adu asum koina chattuna yengbada chawraba ngamu ngakra amadi porom cha duna leiba khambatona ui maduda khambatona khalli Oh, nga leiba yabanina ising asi soidana thakpasu yaramgani khambatona amuk ngai thaba tawdana kumthaduna ising khujok manga tara thaksilli mabukta karigumba khara tarabada aram khorangba khara kokle ngai hak pothagi khanduna khambatona thangnaba kada hingchabagi phambak aduda hippi adubu mahak chak lambana tumthabadi ngamdre mahakna kari charaga hingadagi khanduna asum leiringaida ngasagi pukri aduda leihoba ngasing adu ningsinglai khambaton phuk haugatli pukri leiba thangnaba ka aduda changsilli pukri adugi mapalda mani adu thamlaga mahak isingda chariba nga adu phage hotnei angakpani ngasing adu irai laina hekta phaba yai chariba ngasing adu khambatongi makhutna paibada sungleng lengde mahakna nga mari manga phare aduga mani adu puraga hanagi hingchabagi ka aduda laklei mahakna khalle nga di phare adubu kamdongna chagani maisu amata leite aidi kamdongna thongani phare hingna hekta chaba tare hingchabata nate hingna chaba haibasi aisu ngasiri hingna chaba tare dana asumna khanduna khambaton nga adu hingna chaba haurakle ahanba chikpada khara hangoiba poi adubu hingnabagidamaktani khanduna mamit mana uisinduna nga amadi loina chathokle nga mapum ama chaba loirakpada mahak chaningdaba pokle adubu aram khorangba koknaba amadi hingnabagidamak chadabadi yade khanduna mahakna nga mari manga loina chathokle madudagidi amu pukrida laklaga ising khujok mari manga muk thakchille khambaton chak lamba khara pharaduna ngaihak pothage haiduna phambak aduda hipthare asum hipna mahakna khalli karino aina tawribasibo mangla taibangla surung asidagi mapalda thokpa ngamgani haiba ai thajadre adudi surung asigi manungda ai kayam kuina hingani aibu surung asida laibasi numit kayani surabajano numit masaksu uba phangdana amamba surung asida aidi karimatusu khangba ngamdre tawriba mayamsing ase mang oiramduna mikap thorakpo oiramlabadi kayada nungairanida asumna khanna ngaihak tumthakre kuina charak thalaktabana mabukta karigumba khara tarbada nungaina tumthakre mahak tasengnamak kuina tumlure mahak hogalakpada masadu itek tekhatle asumna khambatona pukri adugi nga chaduna amadi ising thaktuna matam kaya lelakle konadi mahak nga ahingba chabadu yamna hainarakle mahakna ka ani adudagi hena chathok chasin tawdaba kire maramdi surungi ka adu mafang phangbana chatpu chatkrabadi hanagi mafam adu hanjilakpa ngamde thakna chanaba leiba mafam adudagi mahak chatkrabadi sana thaknaba phangdaduna sigadra khanbadagi mahak matam kuina chathoktre adubu adum ka adugi manungda leiba tarbadi mahak surungdagi mapal thokpa ngamdaduna adum leiba tare mapal thokpa ngamdaduna adum leiba tare khanbadagi surungi mapal thiba oina ka adudagi thorakle makhutta mani adu thaba leite aduna chatliba makhai pungan ngali mahakna asum chatli lambi ani phanglamme khambaton oiromda chatli mabukningda khalli aina theklibasi oiromdani adui tadi mathangda amuk
येtlomda thei asumna Khambatona mahakna chatpa lambi adu chinpha punaba munna munna yengi karigumbada khangnabani haiduna nungmacha amana lai chinglamme asumna chatpana magi mamangda laptakna iranglangba mapai ui mahakna changchinduna yengbada piktak tauba mani mukta kayana nung paibagumna paiduna karigumba chaina taduna lay Khambatona asum chatpada mani mukta mathak aduda gyau netuna chatli nak yetasu mani muktana mapai pumlang langi Khambatona asum chatpada makhong adu mani mukta marakta khujeng phawbu puthai chatliba makhai loiba naide mani gi mani ngakta mahak asum chatli mani mukta sing adu thawan mi chakumna tagup tare nganduna yengba nungaiduna mahak makhutta pairiba mani adu phiraida chena yepsili achauba mani adugi mangal adu udrabada matam adudadi akupa mani mukta sing adu hanadigi hena nganthorapugum tawi mahakna asum chatliba makhai mani mukta sing aduna kuphet tawbadu yengba matamda Khambaton awaba sing adu loina kawi mahakna leptana asum surung adugi paringda changsinbada mani mukta sing adu khara lanna tarambadagi kona thangdadi pumam mamkhre mani mukta amatasu udre mahakna amamba aduda chumna changsilli adubu surung adu makhatana chatpham leitre